Hello guys. Hello guys! Hello. Welcome back to Welcome back. our podcast. Episode 3! 3. 3! Thank you guys for watching our Salamat. podcasts, episode 1 and 2. Salamat han Damo nagkitahan nga salamat. 1 and 2 and this is our podcast number 3. Yeah. Thank you. Nice. Ang mga nag-comment, ang mga Nag- suggestion. Mm-mm. Thank you so much. So, anotong topic yan na is comment from Suggestion from one of my longtime friends in showbiz. Whoa! Showbiz ngayon. Balito. One of my best friends, Pamela. Ania. Hi Pam, shout out Pam. Shout out, Thank you Pam. for supporting our podcast. Padayon la ka mo pag-support. Padayon la kan Jericho Portugal. Padayon la kita. Iko. Thank you. Aniya comment is sunod niyo nga topic siguro besh. Ginano niyo pag-manage iyo family labi na naada ka mo ha lain nga nasod. Wow. Tips ba? Shout out nagihapon. Shout out Pam. Thank you for that suggestion. Oo. So amo And for those who are watching kun may naka mo iba nga suggestion na topic na pwede istoryahan. based lighting hapon naton experience. I-comment la di dahit aton video kun ano at nasa tingin niyo makakapag-share kami. Ha iyo. So amo ito. Ano ba pag-manage? So before kita mag-start mo pa nga adlaw. Mo pa nga adlaw ha iyo nga tanan. Adlaw gabi, Oo. odto, aga, Oo. ay yung nga tanan. Barat nagkikitahin in the future and sunod-sunod pa namang adlaw. Oo. So padayon na ka pag kita din hawaray kato. Ay katok. Pag normal ka, karog Waray. signon, waray ka, Kato. katok. Okay, so let's go. Let's start this topic. Very interesting. Oo, very interesting in na topic. Paano ba nag-start ang family? Waray man kami, actually, nag-start kami nga di rin man kita family. Oo, nag-start kita nga ni kami. mag-uyab pala kita. Mag-uyab pala. So, 2010. oo, parang may the adjustment time, may hagyapon at Bale, mag-uyab kita since 2007. Tapos, nagpakasal kami in 2013 through civil wedding didi ha Abu Dhabi. embassy. Ha embassy. And then by 2014, nagpakasalot kami ha Church of Philippines. So, 2014 na ito ngayon. After at Yolanda, okay. oo, after Waray Yolanda. hat to mga church Makorin suppliers. Makorean simbahan, gyapon. Oo. Kung Kaya anong- ginaayad ng iba. Kung ano siya na simbahan nga ayad. At aton gusto to pakaslan, di ba ha? Katedral. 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 Tapos kubagubaan man ang katedral han Yolanda. 1 year pala. Almost. Waray waray pa mag mag 1 1 year. Waray Amad to nga, tama. syempre nakapan-down na kita, no? Bagan, na good talaga. Actually, ready na good ang ngatanan, pagkasal na. So, asa nga nakabiling kami in church, so kasal kami ha Sacred Heart Church, 2014. And then, it was a really mutual decision nga diri ani kami mag-baby. Hanging kasal kami han 2014. So, ano pa tawag? So, basically, parang 1 year na kita mag-asawa. Hadto. So, 2013 kasi kami kasal. So, nasing kami, lanin kita pag-baby. So, 2014, 2015, waray kami mag-baby. And then, baby. ambot. Parang enjoy lang enjoy lang. married life. Oo, so good. Lakat-lakat. Oo. Waray ka pa iniisip na kuwan. Oo, na bibit-biton. Bibit-biton. So, amo to pagka 2015, dida na fortunately in God's grace. Pero di nagyap kita to nakakakita na sukad si kita travel. Di nagyap kita to nakakita nga. Dili man. Na-inspire Oh, kita. dili man ngayon. Dili man ngayon makuri pag travel it damot anak. Oo, kay damo na. Nag-travel kita ha. Di Vietnam. riyan, burod na kadto. Nag-travel kita Vietnam mga 5 months Dili. pregnant. Travel kita Vietnam. After nato anathanin mo na Vietnam. Vietnam, honeymoon, Cambodia ngayon. nato, Cambodia. Cambodia ngayon nato nakita. Burod ka na Burod to. na Kaya ka to. nagmotor-motor kita to. Oo, nagmotor-motor kita Cambodia. Oo.
Kadto kita Sasing hamay kita ano. pag makita ni Nira, sige kita mo to iisgang good kita. 2015 o 5 months ako naglibot kami Asia. han Angkor Wat no nag Hong Kong ani kita parang anaton layover tapos nag Angkor Wat kami ha Pero Cambodia di da and kami then na, Thailand. after to na-inspired kita na pwede man nga mag-travel na damot. Nakikita namon ang mga parents na kakadungan na pag-travel adto. Tagtulon anak, tas Nagtulo, marisyo kay narisyo. ang mga anak nagiging ang mga bata responsable ba maaram ra ni Raimuon kami nagpipinan inaw la ba mga marites la kami. Pero actually, ako adtohan burod pala ako, parang may dakat to mga anxieties na kaya ba namong buhion it bata, so aditon kay kumbaga adi kami halangya, waray kami support ba. Although nakanhipat to na akong sister hi Karen, hiyalan amon bagan pinaka support system hadto na Closest time mo family. family talaga. So amo to bagan may mga anxieties but then Kunwari man anxiety. waray ka anxieties ako ambot mother kasi labi na pag burod damot yung giniisip. Nga direhan nagplano na kita nga Yeah. magkakaanak. Bakan na akong kasi Decided na good. anak ko tapos ito akong permanent basis. Dire la pag kuan mga ini nga trabaho. Marangal ini nga trabaho pero hakon ba at akong kasi basis kung ano pinaka nakikita ko ba so for example haaton mga parang pedicab kaya man nira buhion tera mga anak. Oo, tag napulo pa Oo. po dano. So, akong permanente noon, tax standard, parang pwede ka bla kay. Kung kaya nila buhion ni tira mga anak, kaya ko gapiga dito buhion. So, amad to nga, tara, sige, pag anak na kita kay, at to nga nira kaya, kasi, kumbaga kita nagtatrabaho mangyap, kaya ka dito. Asay pa, no? Oo. Makakapag-provide kita. So, amo ito, bagan may mga sugad na fear. Pero, But then, blessing talaga, oo, bata. blessing, super blessing. So, ginanak naton hi Quezon, ginanak ko hi Quezon, Kinak naton. 2016 ginanak nato no kay nakadto ka man gyud pa nakadto ka man gyud pa delivery no Iba man lat nagawas takon. Kada man laaga. bodoli what so awad to an ginanak ko hi Quezon bagan ma-realize mo lang marisyo man nga may anak very basta marisyo tas amot May to da ka responsibility ba? oo pero at the end of the day parang super paano ba bagan excited ka ba umuli tapos an ini pa hi Jason na diri talaga na nalakat kami nga kami lang nga duha pero may upod hi Quezon bisan din kami kumadto Bisan yan na, di ba? bisan yan na di ba na try Waray- naton magsini upod hi Quezon kay diri talaga niya gusto ibili Waray kay anak kumbaga haton di ba yan pero matong si sharing igupod lang to bisan diin kay baman pag dumako na iton hira nat na diri na ito diri hira nat maupod madiri diri na talaga oo. maupod kay bisan yan na Quezon Okay, ano na oo. 6 may na yung mga 6 times pala, nga mapakiaan na makain kita. Di ko Dili gusto na mo yung po. Pero gusto. kay, maray man hiya choice. wala man nga choice Oo. kay pag weekend naka-off man tamon na Oo. Friday, Saturday, Sunday so wala yung choice pero kumbaga yan na amo to sige bunyog kay wala pa man hira di pa man hira makasiring nga dirira. Oo. So, amo iton, pagarang, amuletong, pag never good kami nagkaadan alone time ni Jason since Waray, nagkaanak never. na kami. Kay, as in, alone time nala siguro grocery. Oh, hira excited Grocery. it era weekend excited era grocery. Oo, pero grocery or basta anlakat lang nga literal nga may kailangan paliton ako't makadto diri na kailangan upudan mga kids Pero free time na talaga nga oo nga weekend na kita ma-sharing lang nga duwa. Magdi-date kami. mag-me time an parents mo Waray. no I don't know Waray. pero pag every time kasi nagyayahan ka kasi nga ayo dapat upod hi Quezon or dapat upod mga bata kay parang parang may dakatugin niya ka na ako hadto na nasa ring ka nga parang diri makayat im konsensya nga diri baka ya upod naluluoy ka na Syempre, maaram ka naguhulatiya labi na Quezonan guti di ba Diri kay pag late masering- kami na uli as in, masering man nga pag nakita picture, why I'm not there? oo labi na Quezon so, one time nakadto kami Philippines nangaon. December nangaong kami sa Zanzibar pagkatapos namon LTO Ayan na. Dire, December, oo. 2021. Nag-renew December. kami amon license. So, wari hiya, syempre. Tapos naman kami, sige, kaong kita Zanzibar. So,
Takay, Zanzibar, favorite niya nachos salad. So pagkita niyahan mga pictures, nag-vlog man ako ngadto, pagkita niyahan mga pictures ng wari nga to, nasiya, hay nako dida, wari man ako dida. Parang, so, Kaya parang marami nga, ginuupod ako niyo every time nalakat ka mo or na eat ka mo somewhere, tas kano nga daw wari ako. So, beto, so parang adat imo, nakukonsensya. nakakonsensya ka nga, diri upod. Labi Oo. na kay may da naman buot. Maabot man ito, nga masing ito. Di na maupod, bahala ka mo, lakat ka mo Oo, tiyo. ada na nga niya yan at na stage. Oo, madan. Yan na waray. Diri parokan Maria yan na makain ka mami, maupod Mabundog. ako. So kailangan magpalusot na lang ako. Kanto ka hospital, mapaswab ako, diri pwedit baby, diri pwedit bata hospital. So ano man, natuod man. Natuod. Oo. So amiton, pagka second baby, ako liwat as a mom, pero ako't may mga emotional struggles. And magsa-second baby na kami, syempre, nahiara ko nga, ikason lang na anong baby for almost 2 years. So, basically, kami talaga, mahilig kami nakaplan. So, after kan kison, wari anay, after 2 years, nag-baby na kami. Dida na nagsaring, sige, let's try one more time. So, nag-baby na luwat kami. Tapos, hamburod ako luwat. At naluwat, may nalawat ako anxiety na parang, ano kaya ko ba mag-love in two human beings? Kaya Do. parang gusto ko, bagat hikison lang kasi ako, parang feeling ko hikison lang kaya i-love. So nagkakaada ko itong fear nga, kaya ko ba Oo, mag-love in more than hadto. one? Oo, parang, syempre nahadlock ka as a parent kung mahatag mo ba ang same amount of love, care, and second. affection haera nga duha once ada na it's second. So pero magato son pag di ba nanonood kat gabi na sa to son ano daw no pag nakakadlok ako parang nasasad ako nga magkakada na akong second baby magkakabugto na ikison kay parang ikison latak baby parang di ko ma-imagine but then pag aada na iton baby parang nawawala itong matanan Oo. parang di mo na kailangan i-calculate. Diri mo, baka diri mo na kinahanglan himuon, kumbaga automatic ba? Oo. Na nagpapareho, good. Oo, di rin mo kailangan i-calculate. Pero, at akon ma-advise sa mga magiging mother, parents of 2 or more kids. Pag baby pala talaga. Ayaw good ibutang itim full attention ha baby. Okay, waray Ngadto man ka iton. anay iton itipo nga baby wari pa kasi tuwira buot. Waray They emotion. may lugad her emotions pero they love cuddles. They need to familiarize you as parents. But Normal lang normal. nga But pan baby. Pero ayawan 100% 100% amo nalat imo attention at tuton Okay, baby mali-left out an kuya or an ate. So kailangan talaga diri mo ba ile-left out. Parang sige kung gusto niya makigmulay, pakigmulay, ibutang it baby, pabay magtinuok or ihatag iton kung may da ka mo kabulig or nani ihatag ani hanani. So gad beton ayaw nga kay may dako friend na nagkaadag ka ng second baby na siya agi ko no ba nagsa-struggle ya kaya iya anak nani gintatawag na lugod na mami kahiya busy man nga tuhan puto and baby. So ko ayaw dapat i-baby ibutang kay baby pa iton iyala to inom katurog pupo tapos adi routine leto niya for how many months? Oo, ayaw pag kinargaha kay unang-una pag kinargahon mo nga nitong bata kukurean ka talaga. Kukurean ka sa mother. Kukurean ito nani kun waray ka dida. Kay di ka makakagios. So, iton give your full attention to your kid na may buot. May buot na. Kay iton may buot. Pag diri mo taganin attention talagang ikaw nat mauba nga kaya no na diri nat bata haak labi na kung suka dito nakagyakan na kay payak nang ka naman bata diri man magsisiring bata nga diri ko inigyayakan kay bangin masaktan ni mami kung ano talaga tiyan na feel iyayakan niya honest good luck bata. So ito I can say that haaton kids sugad yan with our third child never ko nakita haira nga nagseselos na masing mommy kaya may dumanera kanya-kanya time nga ira gusto ba sugad di Quezon may dahiya ini nga time mahikig
hide and seek, Oo, may kig-play. pinalanat. Oh, Oo. tapos yan na hera nga duha. So Oo. dito nga time. After ito luwat, may dalawat ka time kan baby pero dili good as in nga talagang kay baby di pa man amo malatot iya pa ka milk turok pa ka. Katurog. Siyempre adi nga duduha kay may da naman buot ma-request na ngadto kita pag bike, ma-skate kita, ma-kaon kita gawas, ma-grocery. So Kuan hira talaga. hira anit im unahon. Hera talaga tim tataganin, tututukanin atensyon. So gadi mari, mahiligin mami, makay mami, bisan di na kumadto, mami, maupod ako, mami, gusto ko sapit mo, mami, nga tanan. So, pabayaan ko laya, sige, maupod ka kan mami, kung as much as possible, kung pwede ko ya igupod hagawas, iguupod ko hiya kami nga duha. Or ano iton, kay gustot niya pag mata niya, adaak, nakikitak niya. So, inigihap sa katip ko ha, parents, nato na ano, usa nga tip namon, every time may da kami lakat, smago kami somewhere, let your kids know, dirila ka mo nga parents at nagde-decision nga, makadto kita hini nga place, so ganito. Let them know in advance. Kay na experience namon kan Quezon, one time, waray namon niya pasabta na, makadto kami Dubai, marami makadto kami Dubai, pero waray namon niya ka seminar, waray namon niya ka inform in advance na maslip kami dito. So, hadto na gabi nga ma-sleep kami na nga to, nagtotoo kiya, kay nadirya dito pag-sleep. Okay, diri ya. Kay, Aniya mauli kami, adi lang ko niya ma-sleep pa house. So, nangalimot kami pag-inform. So, pero permi kami talaga ito. Every time we go somewhere, masiring kami talaga nga, oy, tomorrow, makadto kita hini nga place. So, ato kita ma-sleep, or basta, tagan mo ran idea kung magaano ka mo ito dito na lugar, ano't may dahito dito na lugar, para ano liwatera, parang anong tawag ito na bagabahin na may dinalagay pera ka lugar yung plans. aware hiran, magi-aware hira nga, ay, may ningat at kakatuan, so pagkadto ito na please, diri bahira kinakalasan, maaramira ano ito na lugar. So, amulat, usa ko gyapit nga tip ha mga parents na pag may na kamo mga places na kakatuan, bisan na simple, mag-grocery kita tomorrow, or makato kita bahalay ni Sugadini, makato kitang party ni Sugadini, bagan, behave ka mo dito, parang igaano mo na bahera, ipla-plaster mo na, orient mo na hera, para masaset it expectation pag ulbot ito na time. So, basically, nag-ada na kami yan na third. Ini na amon third baby. Ini talaga unexpected. Waray talaga hiya ha plano. Pero bagan plan lagi kay ani ragap almost the same. So 2 years, 2 to 3 years. So baga yan naka-plan, and blessed pa din kay iba pa rin talaga feeling it my baby, no. Parang bagan kami kasi hadto okay na kami hinduha. Sige, duha pag may napakian nga ni diri, duhala. Siya, ayaw, good ka mo pagyakan tapos. na ako na ito permanente. Pag ito mag-ikatulo, disgrasya lang ito. Amo ito permi talaga. Pag nasing, sige, pa mo ko sa pa. Pag ka mo makasabot na may dako na ikatulo, disgrasya lang ito. Among good ba na disgrasya? Pero, kuha niya. Pero, super blessing. Basta talaga, iba kasi, nasa rin nga, bata makore it kuan dere talaga kumbaga aton part it bata talagang nagdadarahin blessing kumbaga. I mean dere man ito financially or mga things nga gusto niyo, pero talaga it bata ibat aura ba makusog it aura hit bata, napansin ko tulo ka anak permanente may blessing ba nga naabot. Tuod, kan Quezon, tapos waray, ito nga nasa nga, okay, kaya anong ko daw lang pag-manage it, siyempre, mga gatas, diaper. Pag adan at bata, di man, na lang paraan. waray man siya nga, nagkukuang ka, kay struggle ka, kay tungkol dito anak, di rin man sugad. Kumbaga, nakakabiling ka man good in way, or may dan ay banga way, or may dan naabot nga something. Blessing. Para ma-feel it iton gap in case. Or maka ano ba ka mo,
iton may naulpot na blessing hiya pag naulpot pero diri ginaalawit Ginoo nga ini nga human being maulpot ha iyo para i-take care niyo Basta, para tagang kamuhin difficulties. It's But- not like that. oo, Ita aton experience, no? tapos it akon like to permanente, kumbaga, ma-advise ko iba nga gusto may dana anak or gusto pahin magdudugang or mag-aanak pala, pamiling la ka mo niyo standard na habubo. Oo. Ayaw ka mo pamilingin ideal na standard na kinahanglan tak anak maka-eskwela sugad dinhi, makakaunin sugad dinhi, makabaduhin sugad dinhi. Di rin man ito sustainable ba? Oo. Practically, to dito kay haakon, labi na haaton experience. Kan Quezon, hala, nagpipinamahal kitang bisan ano to. But may nahatag ya pa amon, may nahatag amon. We're so fortunate na Mga second mga hand, mga oo, may second hand. mga But may mga bag-o. second child ko na-realize ko kan Marie na itbado malak sila dumako. Oo. So parang useless kun mapalit ka permin bag-o. Labi na kan kung tutusin kan Marie kailangan ko talaga mamalitin Babae bag-o man. kay babayi na. Mapay Wari kami kita mga- bado nga oo. pambabayi na Salamat tipig. kay pagsiring mo kuan may dana nahatag. May nahatag. Ang bado good is very important kay masing kala malak si tubuan pero diba mahal good it bado. Labi And- na't pan baby. But Mas mahalit pan baby kaysa Kaysa't mga durdag pandag ko. ko. Oo. So, naging practical na ako. Napakiana ako. May da ako mga katrabaho nga mga taga dini, mga locals, mga taga UAE na nanganak pala. Tas marama ko babayin era anak. Naging practical na ako. Kung may da kang mga unused clothes or clothes that are natubuan, pwede ako na lang, oh, sure, talagang, guys, talagang one Damo-damo- box, damo-damuan. damu-damuan talaga literal. Damo-damuan. Parang Oo. na-pour in na laan mga clothes and mga Diri pa- things. May dako nga diwari kagamit Diri na. pa mga gamitan iba, Oo. mga brand new Iba, nakatag pa. As in, ang maghusay talaga na mga clothes. things ba na parang may daka hini or may daka na hini kunwari pa may dako didi sige tatagan diwari ko kagamit ako sige karawat la I mean I don't care bisan patsyopon Tapos after nga ni nagkuan, may danaluwat. Adi pa, may duduwang Oo, pa ako. may dapa ako Nanganak ka na to, ano? o nanganak na ka to tas maserik adi may dapa ko mga badong nga di nga nadakuan na anak mga sapatos sandals as in natanan talaga guys so wari talaga ako gimpalit para kan Marie. Oh, pera ka man. Mga lately ka na nagpapalit. Oh, lately nahanda ko na Marie. Oo. Tapos ito nga mga clothes niya gin-keep ko la talaga. Nasing ako bangin la ako I know, aside from that bago pa ako magburod kan Marie, may dako na keep na mga panbabae na clothes. Di ba may nag-free din May didi kasi am community, mahilig man free. Ito nga ni nga, di rin na nera nagagamit ng mga bado, things sa balay. Gin-free la nera, hit gawas it era, kumbaga ha Pilipinas, tawag nera kondo, di flat. Hagawas it era flat. Tapos ma-post la tera nga dit amon it group page hiton community. Ma-post tera, hini din na building flat 101 for example may the free items so may dato usa nga French family na may dahera baby girl tas damon niya clothes na ihahatag ako worry la sumbring na ako okay I'll take the clothes because I have a cousin who's gonna give birth so I ginhalf ko an iba na clothes ginhatag ko na akong patod an iba nga clothes keep ko nasing la ako kung in case la magkaada akong girl, may dan ako clothes. So nakakip ka? Nakakip ako clothes na, baby clothes na panbabayi. Tas adto nagamit ko kan Marie. Imagine mo siguro 2016 kin anak ki Quezon, 2017 nakuha ko adto na clothes. This keep ko lahiya. Tas awad wag ka 2018, 2019 nagburod na ako. Oray la parang anong tawag ito may term ito na parang feeling mo
ginaano ko na ba, claim ko na magkakada akong baby girl. So, awad to, gini-invite ko talaga na magkaka-girl ako. Next ko na baby girl. So, awad to na pagkaada na akong girl, may na ako ready clothes para iya. Pero at the same time, tinagan akon mga katrabaho in mga girl clothes. Siya, nakasave talaga kadto. Dako talaga ito na Nga akong savings kasi pera ka years na, yan na pera na Marima 3. So yan na pala kami nag-start kumbaga, kung ano mga pantry nga bado, pala pamalit. Oo. Tapos, liwat. So, parang cycle na talaga ito. You give it back. So, damon amon things na pinanhatag talaga namon, labinahan, big girl na himari kay, and crib, kumbaga, kami talaga, we don't keep things as much as possible. We dispose Di rin talaga. nga dispose na labog, pero may da kasi ano pa yun haakon kasi kita, di ba? Pero mantiwagin si Sirang ito nga, ini nga, like for example, ini nga headset. So, ini nga headset, kumbaga, waray nagamit. So, haaton, Waray nagamit haat. o baga negative. Pero pag iniipas mo nga to tao nga waray headset, haiya, positive ini. So, amo pa man kita, di ba nga? Pag ini maihan na nga din nagagamit, dapat ini ilabog, ihatag, i-dispose. Tas di may dehera sinsering, di ba, na saying na basta ka maghatag, mabalik ka imo 10 times. Siguro, oo. Saying ito, pero ito nga, kumbaga, talagang may dagod may na. Truth good ito, may nabalik. Kay, di ba, Pilipinas, amo si Sengo, pag imami, ano yung nagkipinan na kamo ini? Dapat ihatag niyo, i-let go ito niyo, kay ito nga mga gamit, iyo waray gamit. Pero iba nga tao, like nga to, makatpurot ito, makatara ito, makakita, rabangin ito, amot iraging bibiling. Oo. So amot ito, kami luwad didi, hindi ka kanila na magawas, mapost ka la, free. Or kung may, let's say, outside, or may kilala. han time nga, dako na himari, and crib di rin ang kailangan. Kay 1-year-old pala, himari, ginbutang na naton iya own bed. Basta, kasi kami, amon technique, bata, pag nakakalusad na bed, pwede mo na ibalin iya own bed. Di rin na niya kailangan mag-crib. So, amon mga kids, never gudera na sani crib. And even during the day, diba? We don't let our kids sleep in the bedroom pag during day. They always sleep outside. Sala, dito rananap. Sa gyap itong tip. It will help them sleep better at night. Tip nga, basta haiyob it bed, pangab igod ito nga katurog. Pero bedroom. kung napla, at ito hagawas. So or may da somewhere else. may da kami travel cot, bagan travel crib, naging kakadinamon hagawas, yung kakadina masala para hit baby. So kan kisod, so ganito nam technique, bubutang namon travel cot pag ma-sleep hit afternoon. Tas pag gabi, babalin niya nga to iya crib room. Hasta nga nakasaklang na nga ni, tanggal na. Nakakita ka na nga rin nga nasa kana, tanggal na travel coat. Ibabalin mo na sofa. Dito na ipapractice mo luwat mag-sleep sofa. Amo ito. And usa ko pa na tip, good, i-train good yung kids mag-nap in the afternoon. Regardless, bisan piniperaw or diri piniperaw, let them sleep in the afternoon. Mamingaw kami. Kahira, natulo, nangangatorog. Good, parang naging, hasta nga, and bigger na hera, so good, afternoon, baby, manap man talaga to hera. Pero pag ada na hera at age na 1, talagang iti-train mo na good hera nga mag-sleep in afternoon nap. Kay maabot time nga hera na to mag-prepare era pillow, era blanket, dadadon na nira hagawas kay ma-sleep hera mga alauna, alas 2. Era pillow and blanket, dadadon nira hagawas kay ma-sleep na hera. Oo. Hikason, although exemption na hikason kay may days na adto man niya school, tapos kung weekend liwat, kailangan lagya piya mag-afternoon nap, especially pag adi kami balay. Pero kung adto kami agawas, ada na nakaturog sa rakyan. And fortunate kami, ang mga kids, waray talaga may nagtatantrum nga
Masering pinipiraw, magtitinuok, Oo. basta basta makaplastar lera paghigda. Bisan pa ito nalingkod. Mga nga turgo dito, basta era time pagnap, manap good. Ngan bisan pag linakat, di rin mat nareklamo nga makapoy pag Oh, linakat. yes. Talagang naiara siguro gud manira pag binaktas, pag linakat. Oo, actually, aamo leton. Pag ading manggod kami hagawas, the only time, may dagadera sinisiring nga screen time, Pero, Pag the only time nakaon. nakakag-screen time la talaga, hera, pag adi kami gawas, kung nalingkod kami pangaon kay masamok. I think most parents will understand na Oo. kapag adi ka mo gawas, pag pangaon nga ni, pag diri mo taganing kokomelon or kung masamok mo di Masamok. table. Talagang Ngan kuan. chaos good. Siyempre kita luwat nagpe-prepare pat era food Oo. while sige prepare, sige anay kita. Oo. Paka kaos, Plastar na at paka pagkaon. plastar kaon kita. After lot ito tanggal na Oo. phone. Pero pag adi kami hagawas, waray ko dito, more on, sige, baktas, mulay, kung nag-grocery, pili ya perat era mga gusto. Ini pa, also one tip, pagkanda mo na natatanga tips, no? Pero for us, usagya pininamon na share na proud gyap kami hitam kids. Kay whenever we go out, grocery man ito or toy store, Ayan. never namon hira na kita or never nam na experience na ang mga ito hira pag makato toy store masig, mommy I want this, politik hito, tas magtatantrums kay diri mo papalitan. Never talaga, as in never. Okay. I don't know, naging training na lito naman. Okay, makato kami toy Mumulay store, latera. pero magmiminulay latera, Bisan mga Lego, Oo, magmimulay la Lego. magmumulay latera Bayan mula na eh. or mommy, like Kison or Himari, mommy, look, Frozen, or Paw Patrol, or Sonic, or like that. Kung gusto ko dito, nera paliton. But then, i-explain mo, anak, it's too expensive. If you really want it, we will buy it on your birthday, on Christmas, save for it. So, ganito. So, naging training talaga ito namon, especially if we need to buy expensive toys na talagang, as in, parang kumbaga parang di good practical, papaliton mo on the spot. So, pero ititrain like Kikison, may gusto yang nga Lego, ini nga Lego worth singunta 10,000 pesos sa Philippines. Parang syempre diri ka magagosin sugad na amount, bisan may daka kapas kun singunta. Pero to be practical, diri ka talaga magagawas. So itama na lagi ni mo iya months pala bago yung mag-birthday. Example, January, start of the year, may dia gusto nga toy nga expensive. Itiya birthday at tupat June. January pala, mindset na mindset. Ito dito guys, mindset la talaga. Mindset mo child na you will buy this on your birthday. So, every time we go back to the toy store, kikitount niya na toy. Kanadto Tapos patas. niya, mommy, I will buy this on my birthday. Birthday. Tapos magpipinakyan na tiya. Kayson is very smart. Magpipinakyan na tiya, ano na naman tiya na. Pero Tapos, nalaka months. Kuan, pagtatagan mo yung kwarta, sisave it niya. Isa-save niya kay. Parang at to hit iya. Iya, toy. Toy. Amo nagyapit to himari na. Pareho Oo. naghihap. May danga na to one time, di ba, Nasering Marie? Naluluoy ka na lang. Naluluoy ka na lang kay Nasering man na. Yeah. Mommy, Nasugat this po rin is, to counter. Mommy, this is so beautiful. Okay. So, para diri ya ma-disappoint dahil, sisigon mo la. Okay, hold it. Hold la. Pero diri ko to papaliton. Masang to, but it's too expensive, anak. So, ganun. Amo to permitak linyahan. But it's too expensive. Okay. Pero kakaptan lat niya. Tapos pag malakat na kami, bibili neto na mo bibilin nito. So, okay na, waray nagtutok, waray na mong problema. Okay na. Tapos one time, nakato kami, ano ba ito na itong palit? Clothes ba ito? Or toy, I am not sure. School shoes na lang bibiling. Basta something, tas nasiring niya. So kung, wow, Marie, that's so nice. It's beautiful. Siya, yes, mommy. Tas kikinaptan lang niyang kikinaptan. Tas mabayad na kami. So kung you really want this, kaya may mga times talaga na pimpapalitan nam. Kaya syempre, diri maliwat pwede nga. Pero may diri pwede. Oo. Parang tagan mo gaphin, Mga once in a while. Basta Once in diri a lang while. mga mahal. Oo,
Pero kung mga 5-5, okay lang. Oo, mga 5-5 20, cheese, oo. 30. Waray problema. Pero 100 na nga ni sobra, that's too expensive. Or kumpadula tapos tag 50, expensive man ito. Wala man din kayo kay kung may Oo. dalaw kayo kay So, pambata. amo na. Mas nasa rin nga kita yan. Tapos at that time, Dasin kay, do you want it? You like this one? Nasi man niya, but it's expensive, mommy, right? Expensive. Nasin ko, no, it's okay. Mommy can buy it. No, it's expensive. Expensive. Ako nalang ako consent. Haluoy ka na. Ako na consent nga, okay, do, wanak To linyahan. na to 29 ano? Mga 29 dirhams. Diri 39, mga 39 39 dirhams. na. Nasi man niya, but it's expensive, mommy. It's okay. Gimbubol iwan niya, kaya diri nalako nun niya papapas ako. Baagin, gingagamit na ha akong taklinya. Na drama na. Gine-reverse psychology ako. Na-reverse psychology ka to, guys. Pero Umalit ako. kami aton luwat tip ano, diri mostly kita na hataga era mga sukarito material things dire-diretso ba. Oo, Pero kung pagkaon, food, ada kami. Oo, Amot-amon weakness sa era. pagkaon Food. nga ni talagang yung papalitan basta pagkaon. Ay, waray. kung ano- Sisiring nga limit. Kung ano't era gusto, maaramit era, makuha na latera or mapapalit. Pero, in fairness, like Kara Quezon, pag nakadto kita grocery, masing itera, inigihap, amo yapinit amon training, may dangan nera gusto nga more than one. I Oo. will ask them, which one you like the best? Oo, usala. Usala. Diri pwede nga iningatanan. Unless ako't sumiring, okay, get it all. Natanan nito, sige, if you want this, okay, take it. But when it comes to mga chips or chocolate or irala talaga want, masinga kiton, ano't im gusto? Adi na chocolate or adi nga gummy bear? You cannot have both. Just one. Pick one. So they will choose what they really like. Kaya talagang sa sinasabid-sabid la. Kung dako it packing, usala, share la Share kamo. na lao. Yan ang nga Oo. panahon. Sharing is caring. Amon ta perme mga linyahan. Di ba sharing is caring? Pero Oo. kay di ba talagang so mag-ibat era taste. Mag-iba't Hi hilig. Quezon, mahilig yung super sweet. Hi Marie, talag sa natilaw la din. Waray na. Diri na niya type. So, nalilipay. An kuya. Kaya mga nga to iyan. Diri Da kakao nun. naging gugulangan it manghod, masering nga. Init ko Marasa ay. ini ha. Kuha ini ko ah. Awo na. Tuod. Pag matamis. Pagtilaw ni Marie, diri na niya matamis type. sa oo. duro. Diri niya Diri na mga niya. duhala tulo. Masing, Marie, are you done? Ako kuhaon na. Oo, sugad ice cream, ice ano, cream. agoy. Pero amo good leton, amon tip, pag makadto grocery, mapilit tera. In fairness sa era, pag makadto grocery, may danera adit era mind na target. Oh, gummy bears. Pag makadto grocery, I want gummy bears. So makadto dayon hera ice cream. area hit gummy bears. May times ice cream. May diri to nagdudungan nga ice cream nga gummy bears. Permanente good may usalat era. Oo. So yan na yung week masing ice cream kukuhaon. Tapos after next weekly man kami nag-grocery kay para di rin na-expired it mga fruits and vegetables. Pag in next week luwat, masing nga kuhalat aton. So kadin ni luwat. Bakit hera nga daw nagsisinabot la ba nga, sige kuya, kuha na laha. Ato lahi marit cart. Tiya kuya at malibot. Oo. Or masing ito, Mommy, himari gusto hini nga gummy bears and mariliwat. Oo. Magkukuha, nagsisilabot balit. Or talag sa liwat, mag-ibat era type. Depende la talaga. Oo. Pero amuletot amon training. Iya kuya latot mga gilinibot mapakuha nga di. Kuha nga to ako, kuhaya ko. Okay nga di worry man problema kung babayaan mo at bata kay nga di maaram naman hi Quezon hit mga aisle kun hain makadto hain Very safe. very safe man good. So it bata nga di, Quezon, pag nasulod kami ton sa mga mall, grocery, mag-aram na tataya kakadtuan. Dili ka na bababara ka nga bangin ng puruton or bangin. makuri nga ni lugod kay kun masing tiya pag makita nga masulod kami hini nga store masich hagin Dira kito, kay masing na or dili masing adila ko kuno adila ko didi diri na kami to nababarakat sen kami to adila kami tabok kun tapos ka na nga da pakadinala didi or pag tapos na kami kakadaon ka na lanam. So sugad didi ka safe. So diri kami to nababaraka. May to nga pag makadto kami nga grocery, maaram tiya dayon kun hay niya na ayl makadto anot iya pupuruton tas. Okay na tira, kontento na. Tag
10 minutes pa bago nim nakita na daw lang nga bata nagpipin ano lot gipipinan milingin eh. Oo. Naguhulat ka na la. Oo. Tapos amiton. So yan na haira nga duha kay tungod nga hira manggurit may buot. Nag-amo na to hira yan na sisinabot na ngan usapan namon na parang naging nakasanayan na lainin namon from the time gin anak ki Quezon. Bisan han time nga bago ako napanganak kan Quezon or kan Marie an amon nani ba kumbaga an nagtayo nga nani an akon nani an nag-alaga manggod kan Quezon han first 2 years as an akon auntie. So may day mga kapaturan din niya Abu Dhabi. So ano ito may dago dia life. So dirit namon pwede pigilan. So naging nakasanayan na lagyap ito namon, naging training namon na as parents na on the weekends kailangan talaga solo namon it bata or yan na kamit magios nga tanan nga bata. Oo. Luto, karigo. take pag timang no Salit tanan mga bata di rin nagbibilinghin kabulig in nani nga masiring ay, direk ni kuan, makaturog kan oo. mami adik kan kay never pag weekend talagang amon man ito bisan gabi pagdating ha gabi nga adi na kami amon na ito kuan kumbaga tapos na an dayhan na ni namon kumbaga amon na ito pagtimang labi na yan na bisan I have 2 kids nagkaada na akong 2 kids bisan bago ka nga panganak diri ako na siling ayaw ikaw pag off diri pwede never oo talaga pero talaga kay may dagapito kumbaga hamon luat side amon mindset mindset. amon kuan kung kami nga ni gagbibiling kahin weekend nga makapahuway or makapag-relax or makagawas ano pati mo nani or itiyo nga kabulig amot nga nagiustanan nagiustanan tapos dire mo tatagan hin off salit itam nani 2 days off go pag-enjoy pero amon lain ni amon nakasanayan haamon la ito amon lain iba- nakasanayan talaga iba but needs it kada parents so oo. pero kami talaga naging training namon as parents and training namon han kids na pag weekend kami la talaga as in no disturbance Oh, na parang magluluto. So diyan magluluto ako, magkakareho pero ka diri bata. man kasi Kumbaga, ako sharing kumbaga sharing responsibilities nag-share ka good. and na Automatic naman ba nga nagiging coordinated oo, ka mo as ay, parents paano niyo nagluluto aligaan, hiya, oo. so ako nagbahala dit bata. pero di ni kita nagsasabot. Diri, Amon, kumbaga, ito, maram na kami na kapag, say for example, nag-grocery kami hit weekend, wari naman ito't nani. Pag uli naman habalay, syempre kakariguan it kids. So, either, kung sinot mauna ha kitchen, pag asikasan grocery, it usa, adto na ito ha CR, magkakarigon at mga bata. Or baliktad, kung iyat na una pag asikason grocery, ako lutit, diri nga masaring, uy, karigoy na usa na bata, or waray. Or, maram ka na hit gios isa't isa when kung- it comes to taking care of the kids. So, oo. amo naging practice. Actually, it amo talaga at amon practice na every weekend, Friday pala, kumbaga, Friday pala't gabi, nalakat na ito amon nani. So, we have the kids Nagiinom-inom alone na for nagiinom-inom na ito oo, tamnan. mati kang nan pagtagay. Nag-i-enjoy Talag na sa ito. gintatawagan na, hain ka na. What time ka Sering, mauli? oy, kinsisigan naman tamnan. Oy, kaya napalate pa or Oo. may dapag inihimo nila. Kinsisigan namin, hoy, lakat na. Ano na't oras? Oo, sige la. Pero amiton, so, abagan, naging practice nila talaga ito namon na parang on the weekends talagang itam attention, fully haera. Di rin man na nam kailangan kasi maglaba ito nga weekend. Di rin nam kailangan maglimpyo kay adaman amon na ni pagbalik na di bantot hihimuon. So practically amon focus is Batala, the kids luto. cooking, kung ano kami ito na di, so yan na kami ni Quezon more on bisan nga ni yan ang ni Quezon diri ko man tiya gini study good kay kumbaga ako ni weekend niya as in fully dapat it iya mind is fully relaxed say pa imano Ako study second lighton kuan la din pag-enjoy na la
Pero balito. So, amo ito. Kumbaga, ada na, trabaho to school. Diri ko to trabaho ano to? Pag study, tak trabaho, para kat experience. Kumbaga akon as a parent, Support. oo, dire ko ito nga. Di ko trabaho pag tututak anak nga kailangan maging baltok ka. So, din dire, kailangan lang maaram ka, kinabuhi realidad, maaram ka kung ano tatatabo. So kami, more experiences, kadto kada dagat, kadi kita didiya. Oo. Kumbaga, most activities ba? Oo. Kumbaga activities. Nagpaplano gud kami mga activities. Yan na kay may boat naman hera. So, usa pagyapiton namon Kira na na tip. danit nagdi-demand. Oo. Like, Mas- yan na, ang adlaw. Nasiring, Gusto na IKEA breakfast. gusto na mag-bike. Gusto na mag-bike or gusto namon ha beach or basta like I said, pag nagpaplano kami, kailangan involved dera. So good, bisan simple, tomorrow grocery or tomorrow where do you want to go? Do you want to go to the beach or do you want to go to the skate park? So permihira may choice. Diri nga, buwas skate park kita. Buwas beach kita. Ito nga, warahira ba choice? So talagang kumbaga pag decision making included hara Bulig pero may hara. hit decision making. Diri mo dadanason nga. Bisan it pangaon pag ato kami gawas or Oh, city. hera. Ay niyo gusto kumaon. Mamasing perme dampa, seafood man ito, mga seafood, grilled seafood or whatever. So, amot era favorite dampa or kung diri man dampa, Wendy's. Wendy's. Burgers or Oh, chicken. Kung diri man nga to Wendy's Taza, chicken. Ngan Taza, chicken ngan bread man dito. Tapos, Mo dito era. Kung nakaagi mga hotel, natitigam na man vacation. Dida. Marasa ito dida. I want to eat there. Oo. So parang ano ba, bagan diri nga ano ito kay syempre ko yan nga panahon era age. May na ba hera mga gusto nga. Kuambo makuri man dadon mo herahin lugar nga diri nira gusto ba. Syempre ikaw lat mag-enjoy hira mabubor tapos ano ito, barang diri hira interesado umupod lugod kay tungod nga it erging kakadtuan ng mga lugar it nagi-interested parents. Kita danay kuan talaga kung ba siya ragasa. Oo. Bakit to mag-grocery anay, then magpa-park, Oo. then magdi-dinner. Sugad kami ito Oo, tamon lakat one time. Oo. Kay di naman luwatera na reklamo nga, makapoy na or magtatantrums. Masering Sabado ito nga lakat. Pagka Domingo, makatuha. So din kaong kita, breakfast, or makatuha. So din masinala ito. And then after we're going home? Oo, after we're going home. It usa kasi permanent at ihuna mauli na kay magkikita yung TV or magmumulay. So, nagiging sugadit ang mindset. So, when it comes naman to pag-discipline hiton bata, paano ba kita mag-discipline? Ano na? Hoy! Sugadlano. Oo. Di rin nato niragin lalamba. Waray. Parang, I don't know, Taas iba-iba. voice. Oo, Kumbaga, maram maaram hera na. pag angry voice na. Maaram hera nga. Ikaw masusunod. Ikaw. I think talaga bisan baby pala no kay gin ano ko na kasi ito na ano ko ba ito na tawag ito na parang na ano ni napapansin ko ba baby bata ba or bisan na baby kailangan may daka sinisering angry voice and non-angry voice normal voice kailangan may daka sugad bisan na baby ambot. Emil biyan na kay pag nataas at bisan nag-istorya na kami nga. Natasit at boses ng totoo. Kaya na niya nag-angry. Labi na pag dirihan nakita at nawong nga nabattle at boses. Naka-auto, di ba? Pag nag-istorya. Abot daw ang tubig. So ka daw, no? Ako pa rin. Pero kailangan ka talaga may dasisiring sugad. Angry voice and normal voice. Bisan baby. Kay bisan ako, kanda Quezon hadto hasta yan na bisan hera bibi kakastroy ako yaran bagan normal na bagan and we don't call our kids warehera mga palayo warehera nickname ano gud era name diri kami nagbi-baby talk ka era I mean very proper important words, gud iton nga diri adagin baby talk kay labi na nga niya abroad kun English good diri man maintindihan it bata kun magbi-baby talk, 'di ba? Mga sharing. Ito bisan nala iton mga
genital area. Diri namon kasi nga ini flower ini bird. Oh, Diri dere, talaga, dere. as in, Kung ano term, amo ang talaga ano term, amo tam ginyayakan. Kay- Waray-waray term panganit aton Oo. ginagamit. No, Pero kung pag mag-school kasi ito, it bata, labi na pag di kagawas, siyempre tatawagon niya school na, ano ini? Masering it bata nga, flower bird! or flower. Flower, masering teacher. Ano ini? How did you call this bird? Oo, Di ba? diba? Mm-mm. Ano nga, hino nagtugdo yung mga bird, hindi man nalupad. Oo, sugad. Tapos, anito, ano to, para may communication ba, diri ko Korean. Mm. So, he Quezon kasi, parang, diri sugad ka, nagko-communicate. Diri talkative. talkative. Adiliwat nga little girl, Nag-observe super observant liwat ti Quezon. Ni mariliwat, Oo, very adiliwat. talkative. Very, very kuan. Natanan lalaiya giniistorya. Ano ba? What's this? Ito, anong samo kay nagdadrive ako. Oo, super talkative talaga. Bahay kita ma-penalty din net camera. So, amiton, so diri talaga namon pero amiton, so ha baby pala, parang ano mo na good, di-differentiate na ba ha baby na, aminit angry voice ni mami, aminit normal voice ni mami, lambing voice. Pag maano kiton, Pag mga ngaon na, diri na to. mga ngaon na! May dalo, moderate, tas high na good. Amo na't pagkagawas. Awon at pagkagaos, pagdadlagan ng panlingkod. Diri man ni makukuha. Oh, di naman maiiwasan nga diri ka maguliat, kung nag-iisog ka na, kung labi na, kung duhan na napasarawa, yun kung usa pala, bago okay pa. Baga natitimpi mo pa, pero pag duhan na nga nin, tas mag-aaway pagod. Kaya ra nga duhan, nag-aaway naman. So, papabayang kulera mag-away. Ala, sige, away ka mga da. Pero, maabot it time nga ako na nga nit nag-iisog, huyo na hera nga duwa, magsasangkay liwatera, sasabot liwatera, mumulay, kunuhay diri ko, kunuhay magkikita. Pag okay na, mami, pwede na kami magkita, pagkatapos mag-clean up, okay na hera, di na hera magkaaway, So, amon mga tips. Pag disciplined kids, I don't know, Iba-iba. Depende. Kay may nagapon siguro mga bata nga tigagot ulo ba. May nagapon baka usala kaya kan. May dasugad ng mga bata. Tat mga kids baka kadamo mo aniyak. Dire pa preho ba pag tuad it reaction ba bata. Dire pa preho. Pero hatto kan Quezon gin sisiplot ang koleyo. An baro bata pa Quezon mga 2 pag diri na to, siplat lang ni mami na ano tawag dahil? Masadlo ko na nga niya na haakon? Haton. Kaya may na naman niya buot. Once na, kung ano, Marie, kadto na. Oo, si Marie, sige na. Pag kaon na dito, timahan natin pagkaon. Di kita makakita kung di kita makatima. Tapos, ito, guys, tip. In terms of pagkaon ngayon kay ini dako siguro damot nag-struggle hinit parte pagpakaon mga bata. True. Kami wara pili ha pagkaon bisan kung anot among pagkaon. Anot sura naton. Anot am sura magapit era sura kay waray man ng pera nga may dera separate nga sura na ulam. Nasering nga nadton amon nani. Ano man pagkaon hit bata. Aday kung ano tim gusto lutuon motot kakaunon gyap nira kay kami di malot kami makapoy di ba pag dinicide adlaw anot kakaunon so itamon nani sumering nga nit nga anot kakaunon bahala ka na so hiya na tot balak itamon gisi sir nga kung anot imo gusto kaunon amot luto kay kami makaon man la mga bata makaon man lagapiton so kung anot tiya gusto luluto tiya kumbaga never naton handa time na nangangaonan labi na himari. Handa time na na-start niya pagkaon. Syempre, pag 6 months old, din mo pa pwede taganhin tinula dayon. Yung anay. Kuha nanay. Siyempre, mga puree la. Mga puree. Puree nga mga fruits, puree na vegetables. Pero pag smash or giniling. Mash. Tapos, lugaw laan nga malapsaw-lapsawan. Pero, pampatikang lahiton, rice na taste. Nakakaon na nga ni Hira, ayaw good niyo pagtagihin
ibang pagkaon. Masin. Waray tagi Chicken lathera. ayaw tagin option. Kumbaga haamon ba anamon ginhimo, waray ka option. Kung di ka kumaon, sigun ta may da kami na sigun ta pritong isda. Oo. Pag ini pritong isda nganin tangkong, ginisa nga tangkong, waray ka ibang option. Diri ka pwede sumiring nga gusto ko manok. Oo. Or Kung- gusto ko adobo la. Ana ako nadto di sharing ko to mo nga di rin nga nit bata kumaon mo sa kadlaw, waray problema kay di ka man mapatay sa kadlaw di ka kumaon, di ka makaon, okay katurog, waray problema. O bahala ka di da kung di ka gusto kumaon. Bahala ko magtinuog. Oo. Ano? So makaturog naman lakon. amo to nam na kumbaga amo nam ginway ha rasta nga kung ano talaga nakahanda to nga pagkaon, makaon ko tera. What Asya you say? diri hira. Diri kiton. At tulat waray, diri. Tapos yan na nga ni, 'di ba? Masering ka nga so ganito tilawi anay Oo, yan nga na, masi tilaw manitera diri ako kay from the look malain diri nera type kasi ngito diri ako sumasito tilawi gad ani kun diri ka ayaw pagkaon pero tilawi ani kay bayan magustuhan mo pag titilaon nagugustuhan man o 'di ba paruhan binagul hikiso Binagul. nakaunin binagul kay Nabiling ng binagol. oo pagkikit ansyahan niya pagkito diri gud hiya kay binagul anot marasa di da nga binagul pero pag tilawin niya nga matamis marasa pag may binagul nakaon na Oo. tapos kung sugarito itatsura kangkong marami ra nga kangkong amo ini tutera favorite vegetable oo. kangkong, pero waray pili kay bisan Oo. okra na kaon or broccoli. Pero kumbaga kangkong kung gusto ko tera, I want Oo. kangkong bisan Oo. na Pilipinas. Kangkong amo na ayaw daw anay anak kay bangin initikang didat mga sapa-sapa. or paksiw ano waray Oo, man waray. na try na man hira pa kauno ni paksiw prito, Tirira na galunggong. oo waray Ano ton? shrimp nakaon nga nira in mga Mas shrimp gusto amo tot era lugod favorite nga di ba seafoods. I don't know ha iba nga parents masing ayaw ito na mga pasayan kay bangin mag-allergy. allergy. I don't know ha era Quezon bata pala talaga mari Oo. pero an age gin start ta na pagkaon pasayan Shrimp. na so far waray man hera mag-allergy ngan kun mag-allergy man pwede mo man patumaron antihistamine Permanente man may antihistamine. oo So, or try la. dadun mo ha hospital kung Hospital. severe oo Try anay bago kita kay di ka maaram kung ma-react or diri. Try anay. oo Pag wala nag-react, edi okay, Oo. diretso. Pag nag-react, edi tumar. oh, or Pag- ani pagkaon or tumari or Pag- something. Pag diri lagap tumar, edi ka tita hospital. So amoy ton kumbaga Hapagkaon. hapagkaon waray kami. Waray kami problema ito. Oo. Bisan ano, ito, handa nga da. Makaon man latera. Oo. Waray talaga masering nga. Ang dirit hiton, dirit marasa, waray. Dirit waray parang never ko panganhira na nagsugad na magsusugad Magsusugad na daw diri. waray. Diri. diri Bisan na kiton. Pilipinas. Diri lugod makaon pero diri hira iton nga Ano- makaon nala pero diri ka good mamaram ka nga diri ra good Diri ra na na food. ayon. Oo. Pero Pero diri makaon ra nira. masering nga diri kiton. Makaon nira. Kay bisan na di ba Bisan busog. Oh, Makaon nala. bisan busog mapipiritan. Oo. Makaon nala kaya man ini nga oras ikaraon man, Mm. di ba? Bisan na Pilipinas, kung ano pagkaon dida mga ano to, mga barbecuean. Sige, try. Kay magi-LBM naman leto kung diri umayonit yan. May damat permanente tambal diri man iton last resort. Kumbaga. Oo, diri mo maluwat tutubungan makahihilo. Oo. Oo, Basta tryan lang nira. Oo. Kumbaga itiyan gihapon para dumigon. Dumigon, oo. Try gihapon. Ma-immune. Ma-immune. Try. Mm. Pagkuhan, okay man, wala man nag-react ng barbecue nga mga gilid-gilid. So pwede iton. Wala problema. Tubig lagod man. Oo. Yan, tubig. Hirot kagod. Oo, pag ato Pinas. Pagato ha, Pinas. So, kami liwat, when it comes to, syempre, di ba, kailangan, since adi kami nasod, ay ibang nasod, kailangan may dabahera nga familiarity hit hay naratikang, so Pilipinas, or hay era mga lolo't lola, cousins. So, ito, kailangan good chat, video chat, kailangan mag-communicate good both sides niya, side nakon. Ang kanang lang yun. Yan so ka dito. Papakiana ka.
di rin na nila gusto iba kung Ibang ma-travel. country. Di na nila gusto iba country. Gusto nila Pilipinas sala. Oh, sige. Pagpakyanan mo, gusto mo kumadto hini Quezon, gusto mo kumadto ha hini nga country, favorite man ng Armenia kay nagustuhan namon dito. Gusto mo Armenia or ha Philippines? Mas ito Philippines. Syempre ato tiya cousins. I want to see my cousins. When are my cousins coming here? Ang mga ninasing kami kun daamulat at kwarta dadalon tat mga patod dinhi para ma-experience ba nila ma-experience it yung mga patudit era na experience na mga damot playground everywhere ka kumadto may daka makakatuan na playground na Mga park. mga parks so Damo-damonit park. amo talaga Libre era pagod. kumbaga amot era pero migin look Mga, forward oh, is era bike mga parks, cousins skate, kumbaga damot activity ba't bata di ba? Oo, na Very, libre very, ano tawag, kid friendly family friendly family nga friendly country. Oo. Kumbaga. Kumbaga ira giniisip are para iton mga families may dabahera makakadtuan na lugar nga diri nila kailangang magbayad or ito nga ano ba may outlet ba Nga outdoor good an era Outdoor, kon oo. may da mga park nga for barbecue, may mga park na for bike, Oo. may mga park nga for skate, Tasik for Beach libre, 'di ba? mga dagat libre. Oh, kumbaga sugad good amot mga bata nga di every weekend may kanya-kanya kumbaga hobby. Kumbaga ini gusto ko nga sugad didit ini nga iyo nakikita ha am likod firing range ini. Kumbaga damo gyapon activity may karting dida. Oo. Kumbaga bahala ka kung itim anak amot iya hilig. May wakeboard, May wakeboarding. horse riding. O may oo. Kung ano iya hilig, o sige, dad mo nga da. So, bahala na iya. Gusto niya. Kumbaga, di refocus in usang activity o usang sport. Siyempre, bata pa man, try ko adi. Kung, So hindi kisa na hilig yun at skates, 'di ba? Skate, Kay may oo. skate park din nga open la or libre na iya para mag-skate. So, Nanti niya mo, dadara skate, nagdadara bike. oo, Pag duha. sumanayat bike, Skate, skate. liwat. Pag Skate bike Barbal liwat, yula. oo. So, asyaton, anito yun, mga pag-communicate family, so, Philippines, kailangan good may, kumbaga, pero may communication para direra nangangalimutin era mga ginikanan sing Era paman. mga ancestor. Oo. Kada Nga hira kasi na experience kasi niraan may da na ba baga may buot na bayara nga may da nga inera cousins na pwede ra magmulay so tendency pag nag-chat itira mga cousins dahil ergin bibiling. Matera kamulay. Oo. Kung hadto hira labot kung may ka-chat yan adiri na magbibili nga where's my cousins, where's VP, where's JK, where's Ate Oli. When is my cousins coming? Are they here? No, they're in Philippines. Okay. Ayun. So, kailangan talaga may communication. Kumbaga, pag adi ka iba nga nasod, ayaw good ikat ito. Labi na kay para pag nauli hira Philippines, Direhira. may dahira. Oo, direhira. Oo, direhira masari Wala ma. adjustment. Oo, direhira masari. Naawad ako No, kay. pag aro dire- dayon, aro. Sige, aro dito timlulangan lulo. Dito dayon, aro. Maram na. Dito, baka, Diri ba kung di ba kahit iba nga o sa gapit itong ngayon tutod da iyo kids, ayaw hira pag tagihin. Anto, ayaw kasi nga awod. Ayaw hira pag sugar ito nga kinaawod-aw kay di ba kita nasanay manggod kita ha mga Pilipino ba nga kuan la mahulat lang nga kuan mamingaw la ba diri mga bata ayaw dapat sigunta may da pangaon padto kitat nga pangaon gumay da ka gusto dito kuha iton aro kuha pag kung gusto mo pa pag bring home gyapon tutuduan na yung mga tanan nga way ba nga ito ay dire maging audonon. oh dire may audonon. May diskarte. Oh kumbaga ay pwede nga nini magdara dan ikaw na lahat masing uy tama na itong MP pinandara pag dinamo Amo good. okay syempre ako na mamanggapit di ba ato no normal gud ito mga Pilipino mga bata ba nga It bata it gin sa serbihan dire na ayaw pagkuan ito adto kay ayaw bahay Makarawod. makarawod syempre nato takay mo makarawod bora di ngayon makarawod sige kuha dito Oo. labi ng mga party oh
Dere naawod. Dire audo. Nasayaw lugod. Amo ito kuan. So in terms of mga sugad didi mga bata very amo ito siring nga kuan good man yang country ba priority niyan Families. families. So damot outlet para hit mga families, mga barat may mga kids. Ngan ano pa ba? Kami didi wala manggod kamila as family. Yan na, oo, wari kami. Wala kami Sinsing immediate family. waray Wari naman ni kamila. kakay nga di, oo. So nakaka-adjust naman la kumbaga pera ka years na nga kuan. And fortunate kita nga, upod naman tam kids. Oo. I mean, I think, amo ko rito, one of the blessings nga, may da kami na as OFW is that upod naman tam kids pamilya, na mga upod bata. na, I mean that our employers na may dangay ang kami mag-upay ba na employers na nahihimo namon ini. Kay may da dire pa pro. Ini guys, this is our just our experience, and not all OFWs have the same standard of living didi na parang upod niya tera kids na like ako all my 3 kids dini ko gin anak, dini ko heragin bubuhi. May da ibaliwat nga diri sugat ito kabutang de adi lahira nanganganak den ginuuli gihap niya era country kay mauli panganak then mabalik ka diri pa preho kay kumbaga diri pa pro sitwasyon no. So may da iba depende ko dan imo kumbaga pero man gid sa Pilipinas may da iba nga may da kapas may da iba nga normal la. So amo gapito nga di may da iba so kumbaga haamon experience kumbaga diri man gapito kumbaga we work on kung anot may day na nagtrabaho gud kita ito kumbaga very a long time nga paano ka naging sugad tapos may dalawat iba nga bisan pa kumbaga diri hira waray haira katagin chances nga sugad ba or waray hira makabilinghin employer nga mahatag hairahin something good o nga benefit. So diri pa preho so ini based laha amon experience so diri makore man i-compare it kami haibaluat or haiba haamon iba-iba kaya talaga. Naman natuhikuan isiguntan na lang Poncio Pilato kaya naman yung mga anak so diba diri mo talaga mako-compare kay kumbaga magastos gihapon actually super kumbaga standard of living syempre magastos gud talaga di kay magastos nang una balay pala amo tot pinaka main nimo sunod imo mga pagkaon sunod ito kung na-eskwela ti manak school mga bado gamit syempre isipon mo magastos gud kumpara kung nato Pilipinas pero kung kung kaya mo din ibuhion din ibuhion kaya sayang dili mo ka kumbaga kaupod mo itim blessed la kita nga na tatagang kita hini nga opportunity ba nga upod that mga kids nakikita namon hera na nadako right before our eyes and nafi-feel namon nila na experience namon nila nakikita nila era development but we are so blessed kay damot among kilala nga diri sugad but era experience yan na iba-iba. diri era kabutang diri parot among kabutang so diri talaga pa preo amo gud dito and also blessed kami na natanan nga nag-aalaga na mga kids are mga anak ko ante super thankful kami nga gin-take care niya Quezon for 2 years tatapuran gud na matatapuran tas yan na amon nani super matatapuran buutan interview tato i-guess natin Tagalog liwat ano ba maaasahan ba hatanan na bagay ba okay so asya iton blessed gihap anakin si Sering kanina kinagkamata na hera tapos kamata na era afternoon nap adi na sasamok na haam balitaw pero amiton si Sering ko kanina blessed gihap kita nga may dakita nani na maasahan, matatapuran ba when it comes to pag-alaga hit mga kids. So usa ko nga
tip namon ha iyo gihap when it comes to hanani ba ano ha pag disiplina. Tagi niyo gihap Freedom. hin freedom. Freedom! Tagi niyo Jokoy. hin freedom it iyo nani nga i-discipline it iyo kids. Dere nga ako lat magdidisiplina tak anak. Ikaw bantay ka la. Dere kailangan maaram matuod itim anak kun work like paro amon working parents like ako 8 hours good di good ako ha tutok good ako ha work so nga ni Jason tutok good ha work 8 hours wari ka nga diha wari ka ha office wari ka ha balay so itim na ni good latot matatapuran nga magdidisiplina im anak while waray ka so kun itim mo anak diri tuod madidisiplina hit na ni diri ha iya matuod so kukurian ka at the same time kay Ngan kita pag hira mas stricto nga nit aton di ba nani kaysa ha aton mas kay strict amon nani sumiring nga nito nga Study. waray TV study bugos nga adlaw good waray study TV, bugos adlaw nga minsan kung nauli kami late 7 o'clock or basta mga late mga nga turog na lero rera Wara ra watching magkita. TV sugad ka strict tapos study lingkod kaon and bisan aada kita ito tas gindidisiplina niya diret yan nagaalam kay diri man pagpakamarawt ya pagdisiplina ang liwat ginaalaw man naman Oo, diri malot kami ginaalaw. itong nga parent na hala kaya maging kurhabon anak kaya maging giyak na nin sugad man iton bakan syempre kinahanglan itin bata may diri iton parte la disiplina para as yung tumuod na iyo as parent hay bagap nga tawo kumbaga hay nga tawo dapat it bata maaram nga may maramera hinot magurang ini or may slagas may authority diri nga tak parents that masusunod sugad ba to so asya iton so amo tot usanamon nga tip para gihapit im mga anak para gapit kay kami nakikita namon ta mga anak love nirat irana ni kay magmumulay kon magmumulay didisiplinaw nira kon nagpipinasaway maramira kon sano mag-iisog o kaya sano hera diri magsusugadini kay maramira mag-iisog kami or mag-isugit nani or diri to pwede para diri surundon gyapon ba diri surundon ito na lang pag maglalabog basura di ba pag may hugaw ka ay diri akot asyat magtitipig iton buhat tida ilabog ito amo so pag ako nani kuan sigunta may dako nakita dida nga na basura so like kanina may daya chocolate ang parot ang kisses hatag ko gadaya kang kana ini akon ano mo timhimo nini I will throw it labog di lang ako maglalabog kung baga gipapamuka ko itim si o tikot paglabog kan marin na ito pero may ito nagiging habit na laluat ito nera nga pag may dako basura diretso ko labog diba amo na good diri mo na suron para diri suron doon tapos pag nagmulay hira after nira magmulay kang kanin mulayan akon amon clean up ano gusto magkita clean up anay bago magkita. So, maram na hirang. Okay. Pag di rin mag-clean up, sige, kaya susunod ko ni basura, nagtutok na. Di ka mag-clean up. I think, di rin man ito, kita sugod man gyud kita tuwagin disiplina. Kano kita? I mean, ako waray ibahon. No, itak mindset kasi kung paano ako gindisiplina hadto, an maupay nga pagdisiplinahan aton parents hadto nga nag-work ka aton. I-apply ko ta kids. So, may dalaway yan akon iba. mindset talaga. Kung baga akon luwat side, mas ano tawag? Relax. Oo. Kung baka mas relax ka. Relax. Kung baka boses na la permanente pa kuan. Ano na? Diri ka matuod. O kung baka puro na lasugad ba? Kay kung baka kano ka pipina koretim ka lugaringon nga magkapoy ka na nga ni. Pipina kapoy ka pahit nga mga gudti-gudti bakit. Natutuon man hera actually na it bata good man basta mo sanayon nasasanay good. Magiging habit nira ba or diri mo nasuron doon ba? Training Kamon luwat na side as a parent, maluwag luwat kami. Kumbaga may dira ginhimo nga era maaram na tira-tira himuon. Baka nakaon hira singon ta nakaon na lahira. Maaram na tira pagkatiman nira kaon may nakaon hira snack
titipigon nira snack, ilalabog nira, anira sobra, or may dahera Parot, Parot. or era. nga nanira mga plate, kakatonera ha kusina, makuha ran tubig, aram na kumbaga, kuhan ba, independent ba? Sa amon side, o di malipay ka, nga, ay di, kung natsuron doon. Oo. Di rin na, Maging relax gyapit iyo kuwan. Asya nga kaya namon nga waray nani waray during nani, weekend. So, oh. Importante lang namon, may pero maglalaba, pero may nga nito, di ba? Kano man, kaya mo nga, upo dit, tutulot ako na kami, to pero man kami Aray. gipapakainan, ha, manan yun nani, okay, naka-off guard, nga may daman hato, magiinom at yan, Oo, may dato gimmick. Siyempre, may dagapit tara mga life nga era. Gusto nila mag-live gyapin life ba? So, siyempre, work life. Kung ikaw nga ni nga nagtatrabaho, nagwo-work-life balance, kaya no mo na ni diri or tim kabulig o tim driver diri magwo-work-life balance, di ba? Tao man gapito. Gusto gihap mag-relax. Mag-relax. Oh. Relax lang pag Relax. may time. Oo, balita. So as siya iton, amon masya-share as parents, Parent. as per our experience kay syempre Iba-iba. diri Kaya man mo talaga nga tanan. pa man si sharing nga. Iba ang tao sa mundong ito. Kinantahan ko na kama. May bayadan to. Balita. So asya iton. So amon ini nga amon gin share iyo. It's just based on experience. And nag-work ka as parents nga. Bangin mag-work kayo, bangin diri. Oo. Try lalawat niyo. Kumbaga, bangin pala. Di ba? Tuod. So, we hope that may nakuha ka mo hini nga episode han aton podcast as parents, soon to be parents, and ang mga tikadto pala. So, Nagpaplano pala mag-parent. Or nagpaplano pala mamburod. Liwat. Mga paiton. Makadisgrasya. Balito. Thank you. So, Salamat salamat sa pag-support and pagkita. Ngan kung may daka mo iba pa nga suggestion hin topic na comment pwede na lang ka mo dito. pag-istoryahan. Comment lang ka mo din ngayon kay diri dito. Din comment lang ka mo kay para ma-discuss gyapon nato ito or mag-restoryan ngan amo ito kitaan siyahan nga waray-waray nga nagpa-podcast. So mas maupay kasi sugad din kay sunod mag-ano lot kita, mag-invite wat kita kasi waray. Pwede para kasi mag-share waray. Era experience kasi syempre di ba pag OFW bago iba't din experience. mag-share at era experience din ni as OFW or mag-experience kung may Tagalog luwat depende basta platform waray-waray lang amot mostly kumbaga syempre podcast kung episodes guest mostly waray-waray. Alam nga naman may dako guest Tagalog English tatagalogon ko tas tawarayon ko dada mo tatrabaho nito. Diri kuan pero syempre may dalawat kita mga pwede maging guest nga Tagalog interesting it era life. Pwede amon taton unang guest taton nani. Pwede. Kung di adonong kasi adto nga mo nani. Kita unta kun matugot. Kun matugot. Anyways, thank you so much guys Thank for you. watching. Don't forget i-subscribe kami, like it I-share. page, i-share. Salamat. Thank you. Damo nga salamat. Thank you. Thank you so much. Bye guys. Bye-bye.